Kātahi anō te kapa haka o Muriwhenua ka hoki mai ki Aotearoa, whai muri iho i te ruawiki e hūri haere ana i te whenua o Itāria. I tae atu tēnei kapa nō te hiku o te ika rānō ki te rohe o Verona ki te tū atamira ki te ahurei Tokati. Tēnā, kia tirohia ake e tātou. Tēnā tātou e te iwi, ko Edwina Riana Pōpata Boynton tōku ingoa, he kaihaka ahau nō Muriwhenua, ā, nō ngā iwi katoa o roto o Te Tai Tokerau whānui, ā, kua tae mai te rōpū o Tokati ki runga i ngā iwi taketake o Verona, Itāria, ā, mō te aha te take, mō te whakatairanga i te iwi Māori. Ko te whaea, ko te whaea, o te ao, o te ao. Ask some of our ladies to come out and select some of our, our local people from Verona to come and try their hand at the poi.